puits. L'été hurle de soif. La terre ardente éclate. Le lézard bâille et dort sous le pampre écarlate. Le chaume craque. L'ombre est nette sur le sol. Et, pour s'y reposer des chansons et du vol, j'alouette choisit une vigne encore verte. Les oliviers au loin dans la plaine déserte, projetant leurs pieds des ombres sans fraîcheur, fait-il le regard de leur terne blancheur. Pas d'eau, le soleil de haut l'a tout bu. Ô source, ô gravier, ô cresson, ô halte après la course, est-ce qu'ici jamais on vous retrouvera, oasis qu'on rencontre au fond du Sahara? Soudain le puits surgit, non le puits de l'idylle, où l'on peut voir un pan du ciel bleu, dit Virgile, mais le puits supportant un dôme sur son mur, dont la porte-fenêtre est close, puis obscur, d'où lorsqu'il est ouvert sort une fraîcheur douce, mais à l'extérieur sec, sans ombre et sans mousse. On dirait un monceau de grès entassé là, effrité par le dur soleil qui les brûla, et qu'en poudre réduit l'âpreté des solstices. La Tarente aux yeux gris court dans les interstices. Seulement, l'olivier voisin se fait plus beau, ou parfois, éploré comme sur un tombeau, immobile et muet, un saule au près verdois. Parfois c'est le mûrier dont la racine, aux joies, atteint l'eau fraîche et qui la sent monter en lui. Or, autour des puits clos le jour dard de l'ennui. Le passant altéré qu'affole un ciel de flammes, son jomeau qui ferait ouvrir cette sésame, et, comme un envieux épiant un trésor, pense à la grosse clé de fer aux rouilles d'or. Si tu restais ici, lorsque le jour s'apaise, quand le sol brunissant perd ses chaleurs de braise, quand les souffles du soir circulent lents et frais, si tu restais ici, sans doute tu verrais, leste, en jupon rayé, la jeune paysanne qui vient emplir sa cruche ou faire boire l'âne. Le jeune gars la suit. Ils ouvrent le puits noir, d'où sort un air humide et plus frais que le soir. Le jeune homme est alerte et la fille est jolie. Tous deux tirent le seau dont grince le poulie. Le seau monte, apparaît, oscillant, renversant, son eau qui rejaillit en les éclaboussant, absorbé aussitôt par la margelle sèche. Et là, nous le mulet, impatient d'eau fraîche, piaffe et renacle. L'auge est vide. Encore. Allons. La fille rit. Le gars tire, ayant les bras longs, en un clin d'œil, le vieux seau de bois où l'eau tremble. L'âne va donc enfin boire, à ce qu'il lui semble. Mais le gars tient le seau qu'il agite à dessein, et la fille croisant ses deux bras sur son sein, pour se garder de l'eau qui ride et étincelle, approche et tous les deux rient du seau qui ruisselle, et de cette fraîcheur du soir autour des puits, commencement exquis du bon repos des nuits. Et tandis qu'il essaie, aux nuits naissantes, aux lunes, d'effleurer d'un baiser la chevelure brune, le bel enfant trempant ses lèvres à fleur d'eau, se penche avec lenteur et boit comme un oiseau.